بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола нилъер «Фатавал хъвартихьуни» абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Мунагьал чурав МухӀаммадихъе жиндир вацгӀал МухӀаммад Халилица битӀун бачӀараб кагъат цӀалулаго. جناب العالم المستطاب-ила, цинги гӀалимчиясул рахъалдейила лъикӀаб МухӀаммад ибни ал-ХӀажи АхӀмадул Бадавиясухъе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи, Аллагьасул салам-рахӀмат нужеда лъеги, فصحتكم هو المرام абун. Нуж сагъ-саламат рукӀи гьеб бугеб гуйла мурад. ثم تبين لي, дуца жиндие баян гьабе, جواب الأسئلة الآتية, нахъ рачӀунел суалазе жавабал, المذكورة في هذا المزبور, ай гьаб кагътида жал рехсон ругел. وهي هذه, гьел суалал гьал ругелго. إن واحدا, хӀалъунго цояс, نذر, назру гьабуна, أن يضحي الشاة المعلومة مثلا, лъалеб цо гӀиялъе жо жинца къурбаналъе хъвезе. ولم تطعن في السنة الثانية, жибги гьеб гьечӀого кӀиабилеб суналъулъе лъугьун, ай жеги къурбаналъе бихьизабураб заманиялде щвечӀеб жибги букӀун нилъер мазгьабалда. أتجزئ هي للتضحية, гьединан назру гьабунани къурбаналъе хъвезейин абун гьелъ гӀи гьабулищ, أم لا, яги гьабуларищ? وأيضا, гьединанго, نذر شخص, чияс назру гьабуна, أن يصلي السنن, сунатал какал разе назру гьабулеб бу, سواء المقيدة, гьел сунатал какал жал рукӀа къайд гьарурал, мисалалъе босани, зухӀа абун, авабинал абун, тагьажжуд абун, витру абун, أو المطلقة, яги мутӀлакъал рукӀа, мисалалъе босани, дица ният гьабуна 100 ракагӀат базейин абун. فكيف ينوي لفعلها, гьеб гьабиялъе ният кин гьабилеб? أم بالسنية, суннаталдалъунищ, أم الفريضة, фаризаябиланищ? وأخرى, цоги суал. إذا أعطى رجل لرجل, цо чияс цо чиясе жо кьунани, شيئا معلوما, лъалеб жо, وأراد استرداده إليه, гъосие бокьана ثانيا, кӀиабизе гъов нахъ буссизабизе, ولم يرده إليه, кьурав чияс гъов нахъ буссизабичӀо. فهل يملكه المعطى له, жиндие кьурав чияс гьелда микьи гьабулищ, ихтияр бугищ гьесие нахъ буссизабичӀого тезе? ويكون مؤاخذا له في العقبى يوم القيامة, къиямасеб къуялъ гьев чи вукӀулищ жинца нахъ буссизабичӀого танани жиндасан хӀисаб-суал гьабулевлъун? وما الفرق بين العطية والهبة, гӀатӀият кьеялдаги والهبة сайгъаталдаги гьуркьуб батӀалъи щиб? وأوصيك بالدعاء, жинца дуде васият гьабулеб бу дугӀаялдалъун, والجواب بالنقول الصريحة, жаваб сарихӀиял накълабаздалъун, من معلومكم, нужеда лъалев МухӀаммад Халилидасан абун. Мунагьал чурав МухӀаммадица гьанже жаваб хъвадулеб бу. أبداها العالم الورع, варагӀ бугев гӀалимчиясила жиб загьир гьабураб цӀехараб суал, МухӀаммад Халил Хъвартихьуниса МухӀаммад Халилица. المسألة الأولى, тӀоцебесеб масъала. إن واحدا نذر أن يضحي الشاة المعلومة, цояс назру гьабуна жинца къурбаналъе хъвезе лъалеб гӀиялъе жо, ولم تطعم في السنة الثانية, кӀиабилеб суналъулъе жиб лъугьинчӀеб, أتجزئ هي للتضحية أم لا, гьеб къурбаналъе бегьулищ, бегьуларищин абун. أقول, дица абизин, والله تعالى أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вуго. إن معنى النذر, назруялъул магӀна, في شريعتنا الغراء, нилъер бацӀцӀадаб шаригӀаталъулъ, هو, гьеб, التزام قربة, гьеб ккола жинца Аллагьасде гӀагар гьавулев жуялда жинца цинги тӀадчӀи гьаби, жиндаго тӀад гьаби гьеб, غير لازمة بأصل الشرع, шаргӀалъул аслуялда жинда тӀадаблъун букӀичӀеб. Назр абунани, гьеб ккола жинца Аллагьасде гӀагар гьавулев жо, жиндаго тӀад гьаби, шаргӀалъ жинда тӀад гьабун букӀичӀеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, لزوما عينيا, тӀадаб гӀайнияб куцалъ, كما بينه العلماء الأخيار, цинги тӀаса рищарал гӀалимзабаз гьеб баян гьабухъе. Мисалалъе босани, лухӀаялъул как суннатаб бу, аслу шаргӀалъ нилъеда гьеб тӀад гьабун гьечӀо, цо чияс гьеб тӀад гьабунани, назру гьабунани, гьесда гьеб назру тӀалъула, муцӀалъин абуниги, гӀумруялъин абуниги, цинги анкьицайин абуниги, жиндир назру хал гьабун. ويفهم من هذا التعريف, гьаб тарифалдасан нилъеда бичӀчӀула, معنى النذر في شريعتنا الغراء هو التزام قربة абураб ахиралде щвезегӀан, гьаб тарифалдасан нилъеда бичӀчӀулила, щиб бичӀчӀулеб? عدم إجزاء الشاة للتضحية, къурбаналъе гӀиялъе жо бегьунгутӀи, ما لم تطعم في السنة الثانية, кӀиабилеб суналъулъе жиб лъугьинчӀебгӀан заманаялъ, بناء على الوجه المشروع, шаргӀалъ жиб лъураб куцалда, нухалда гьеб къурбаналъе бегьунгутӀи, ولا يعدها أضحية, гьеб удхӀиялъунги рикӀкӀуларила, удхӀиялъунги рикӀкӀуларила. Гьаниса нилъеда лъазе ккола, кӀиабилеб лъалилъе лъугьинчӀеб гӀиялъе жо назру гьабунани, хӀакъикъаталда гьеб назру тӀубазабизе ккола, амма гьеб удхӀиялъун жиб чӀоларуше, удхӀияталъе букӀине кколел шурутӀал гьелъулъ гьечӀолъиялъ, назрулъун гьеб чӀола, удхӀият абиялъ, удхӀият хъулеб маха, къурбан хъулеб маха хъвезеги ккола, ва гьелъул хӀукмаби жинда тӀадги хьвадула, къурбанлъун жиб чӀечӀониги, ще жиб къурбаналъе бегьулеб саназулъе лъугьараб гьечӀолъиялъ гьеб бичӀчӀизе ккола. بل يصير تلك الأضحية التي التزمها العبد عليه, лагъас жинда тӀадчӀи гьабураб доб удхӀия жиб лъугьула, شبيهة الأضحية, удхӀияталдехун жиндица релълъенлъи абулеблъун, удхӀиялъун доб букӀулан къурбанлъун, доб лъагӀелги тӀубан кӀиабилеб лъагӀалилъе лъугьун букӀараб анани, буго къавлу ШафигӀи мазгьабалда Ибну РуфгӀатица абулеб, хӀанафияс киниги, цинги заман щвечӀониги цебехун кьараяб лъикӀаб бугони бегьулин абун, гьеб къавлу хал гьабун, удхӀиялъун жиб рикӀкӀаниги, мугӀтамадияб къавлу хал гьабун, гьеб удхӀия къурбанлъун рикӀкӀуларо, хъулеб жуялъулъ жиндилъ шартӀ тӀубангутӀиялъ, лъагӀел тӀубан кӀиабилеб лъагӀалилъе ий. Амма удхӀия абун, къурбан абун абун бугеллъидал, назруги гьабун бугеллъидал, заман щвечӀониги гьес гьеб хъвезе ккола, ай, лъагӀелги тӀубан, кӀиабилеб лъагӀалилъе лъугьинчӀониги, къурбан къуялъ гьес гьеб хъвезе ккола, щайин абунани, къурбан абидал, къурбаналъейин абидал, гьелъ къурбаналдехун релълъенлъи абулеб букӀиналъ гьелъ абуна: «بل يصير تلك الأضحية», гьеб назру абун тӀад гьабураб къурбан жиб лъугьула жинца тӀад гьабураб жиндаго тӀалъулеб букӀичӀеб عليه, жинда شبيهة الأضحية къурбаналдехун, хӀакъикъияб къурбаналдехун, цинги къурбаналъе хъулеб жуялдехун жинца релълъенлъи абулелъун, من حيث التزامها عليه, жинца гьелда тӀадчӀи гьабиялъул рахъалдасан. ويجري عليها, гьелда тӀадги хьвадула, إثبات أحكام الأضحية, удхӀияталъул хӀукму бичӀчӀе, كالتزام ذبحها, гьеб хъве, عليه, жинда, واختصاص ذبحها, цинги وقت الأضحية, къурбан хъулеб къуялъ гьеб хъвезе тӀалъиги, وصرفها, гьеб сверизабиги, في مصارفها, къурбаналъул гьанкьулел бакӀазде, يوم النحر, къурбан къуялъила. وعدم أكلها منها شيء, жинца гьелдасан щибго жо кунгутӀиги буго, ма щиб букӀаниги жо, ولزوم القسامة الكل عليه, жинда тӀалъиги буго кинабго жинцаго бикьизе назру абун букӀиналъ, وإثبات الثواب له, гьесие киричӀеги буго, بناء على التزام قربة غير لازمة بأصل الشرع, шаргӀалъул аслу халабун жинда тӀад гьабун букӀичӀеб жо жинца Аллагьасде гӀагарлъиялъул нухалда жинца тӀад гьабуни жиндагойин абун гьесие киричӀеги буго, أخذا من عبارة الأئمة الآتي, нахъ рачӀулел имамзабазул, тӀухьдузул гӀибарабаздасан, ай гьезул хъвай-хъвагӀаяздасан. Рехсулеб буго накълаби. عبارة الروضة, Равдату ТӀалибиналъул гӀибара, ал-Имаму Нававияс жиб рехсулеб бугеб: «لو قال لمعيبة», жинца абунани, гӀайиб бугеб, я лъежуялдехун, я гӀакаялдехун, я цӀедехун, къурбаналъе жиб цинги хъулеб букӀараб гӀайиб букӀичӀеб анани, بعور, гӀайиб бугелдехун абуна, цинги берал гьетӀараб букӀун, яги цуе бер гьечӀеб букӀун, ونحوه, гьелда релълъарабги, جعلت هذه ضحية, жинца гьаб къурбаналъе гьабунайин абун. Нилъеда лъазе ккола, أو نذر, яги назруин абунани, أن يضحى بها ابتداء, жинца гьеб хъве буго авалалдасанго, وجب ذبحها لالتزامه. Гьесда тӀалъула жинца гьеб хъве, жинца жиндаго тӀад гьабиялъ. Гьаниса нилъеда бичӀчӀизе ккола, جعلت هذه ضحية, жинца гьаб къурбаналъе гьабуна абун цо чияс абунани, гӀиялъе жоялда, яги гӀакдада, яги вараниялда, яги цӀеда жинцаги абичӀого суннат гьабин абун, гьеб рагӀиялдалъун, дица гьабуна гьаб къурбаналъейин абиялдалъун, гьеб лъугьула назрулъун. Гьел гӀемерал жагьилзаби руго, жодоца гьеб рагӀи абулел ва жодоца хадуб цинги гъоб гӀиялъе жо суннатаб къурбаналъул гӀадинан хӀукмабиги гьарун, цо дагьаб гьан мискинзабазеги битӀун хутӀараб жодоцаго кьабун бачулеб, гьеб бегьуларо куне. Нилъеца гьедин абун бугунани, абизе ккола: «جعلت هذه ضحية مسنونة», суннатаб къурбаналъейин абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ ругеб бакӀалдасан, гьелъ шаргӀияб хӀукму лъачӀунани, нилъедаго лъачӀого нилъ ратула хӀарамаб нилъеца кколеллъун. Гьелъ абулан ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс, жодор гьаб базаралда бича-хиси лъаларел чагӀаз даран-базар гьабуге, гьев гьечӀого вукӀине жиндаго лъачӀого жинцаго хӀарамаб кколевлъун ва хъизан-агьлуялдаги хӀарамаб ккуне гьабулевлъун. Цинги хӀарамаб кквараб махалъ байбихьула квешал тӀабигӀатал рижизе, ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвавухъе, хӀарамаб жо цӀикӀкӀидал стройкаби гӀемерлъанила тахмисалда рехсулеб бугеб, цинги гӀадамалги лъугьанила, والاستماع للوعظ ذي قد تركت, жодоца вагӀзаялъухъ гӀенекки тараллъун. Жакъа Дагъистаналда гьабулебщинаб вагӀза халабе, радиоялдасан букӀа, телевизоралдасан букӀа, гӀадамазул гӀундунибе жанибе улебги гьечӀо, щейин абунани, щайгурелъидал, гӀадамаз кколеб жо хӀарамаб гӀемерлъун букӀиналъ халкъалда гьуркьуб. Рибаялъул банкал риба, самозахватал буцӀцӀи ва цо-цогидаб, жодода лъачӀого гьабулеб даран-базар, Эмираталде щвезегӀан хьвадулел руччаби, ва гьединанго бихьиназ гьабулеб цинги хияналъе бикъа-хъами бахъи, ва цо-цогидаб анашалде гӀунтӀун бичи, гьеб кинабго обществалда гьоркьоб жул-жудараб махалъ, гаргадилел дибирзабиги гӀалимзабиги рукӀула, гӀаммаб халкъги букӀула мехтараб, мехтарав чияс гьабулеб жо жодоца гьабулеблъун, нилъеда гъол ригьун ругин абун кканиги. Каман гьев чиясда релълъунила. Мисалалъе босани, гӀайиб бугеб жо чияс назру абунани къурбаналъе хъвезейин абун, гьесда гьеб гӀайиб бугин абун хъугейин абуларила, бегьуларин абун гӀайиб бугеб бугониги гьес назру гьабураб жо хъвезе кколила. Жиб къурбанлъун чӀечӀониги гъосул гъоб гӀайиб бугеб букӀиналъ назру тӀубазе, كمن أعتق, гьев чиясда релълъун жинца тархъарав, عن كفارته, жинда тӀаде кафарат ккедал, معيبا, гӀайиб бугев лагъ жинца тархъарав, بعتق, тархъиялдалъун, ويثاب عليه, гьесие гьев тархъиялъухъ кири хъвалила, وإن كان لا تجزئ عن الكفارة, кафаратлъун гъосие гъоб чӀечӀониги, гъосул тархъи чӀезабула, щейин абунани, исламалъул цель гьечӀо инсаният лагълъун ккве, лагъзаллъун ккве, исламалъул цель буго гӀадамал эркен гьари. Гьелъ нилъеда бихьула исламалъул обществалда фуланаб гьабуниги лагъ тархъизе, фуланаб кканиги лагъ тархъизе, фуланаб гьабуниги лагъ тархъизе. Исламалъул цель ккола загьиралдаги батӀиналдаги инсан жив вукӀи эркенавлъун. Гьеб буго исламалъ нилъее кьураб эркенлъиги, гьеб буго исламалъ нилъее кьураб рацӀцӀалъиги. Нилъеда бихьула Дагъистаналда рукӀарал гӀадамал бицула Абу Муслим шайих вачӀидал, тӀуцересел дугӀатал Дагъистаналде щведал, жал рукӀи цо тайпа ягьудиял, цо тайпа жал рукӀи гуржиял, Дагъистаналъул ракьалда жал рукӀарал хубалазухъ балагьун, чангияз абулаанин бицула, хьагинире рарал булъунил бутӀрул ругин, гьел бутӀрулги релълъун гьел ккун хадур, ислам бусизе щейин толаребин абун, гьединал рукӀарал нилъер аслаби исламалдеги ахӀун, асхӀабзабаз ва гьезда нахъ рачӀараз гьаруна, шагьадат битӀизеги лъалеллъун, ай рацӀцӀалъи чурдеги лъалеллъун. Гьелъ нилъеца шукру гьабизе ккола тӀуцебе Аллагьасе, хадув аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, хадуб асхӀабзабазе, хадуб табигӀуназе, нилъ исламалде ахӀизе гьанире рачӀаралъухъ ва нилъги балагьизе ккола, нилъ рихьун, цогидаз жакъасеб къуялъ чан чияс ислам бусулеб бугеб абунги. ويكون ذبحها قربة. Цинги гъоб къурбан хъвейла. Цинги гӀайиб бугеб назру гьабураб гъос хъведал назру тӀубайлъун чӀулила, Аллагьасде гӀагарлъилъун чӀулила, وتفرقة لحمها صدقة, гъос гъоб гьанбикьи садакъалъунги чӀула, амма ولا تجزئ عن الهدايا والضحايا المشروعة, жиб чӀуларила хӀакъикъаталда шаргӀалъ бихьизабураб къурбаналъул бакӀалда, щегурелъидал беццаб букӀиналъ, берал гьетӀараб букӀиналъ, гӀайиб бугеб букӀиналъ, къурбаналъе ругел шурутӀал камураб букӀиналъ назру тӀубазабулеб бу. Назру къурбат гӀагарлъилъун Аллагьасде гьеб чӀулеб буго, жибго къурбанлъун гъоб чӀечӀониги, амма къурбан хъулеб маха хъвела гъос гъоб, ще гъос абун бугелъидал жинца гьаб къурбанлъун гьабунин абун, къурбаналдехун, къурбан къуялъ хъулелдехун жинца релълъенлъи гьабун, садакъаялде гьабулелдасаги цӀикӀкӀун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединго лъазе кколеб, нилъеца нужее гьаб гӀатӀид гьабун бицизе хьул бущейин абунани, кватӀичӀого муцӀрудасан тӀаде бачӀулеб къурбан къо букӀиги халабун, нилъ рукӀине, нилъеда гьеб масъала цӀикӀкӀун бичӀчӀулеллъун лъалеллъун. Амма бугеб унти ккола къурбан къуялъ гӀемер бетӀер гьурезабула, гъоб гӀиялъе жоялъул гӀинила гьадин къутӀанила, гьадин къутӀанила, кӀиде къутӀани, анлъиде къутӀани, 10-де къутӀанани щиб букӀулеб абун, нилъеда лъазе кколеб къурбан хъвей суннат букӀи, амма нилъеда вихьуларо алхӀамалъулъ чан бугеб цинги къалеб бакӀ, чан бугеб цӀалеб бакӀ, фуланаб хӀарф кин бахъилеб, гьеб бахъичӀо тани как хулищ, хуларищ, кин балеб как, кин рукугӀ, кин сужуд абун, ГӀимадуддин, диналъул хӀубилъун жиб рикӀкӀулеб как мухӀкан абулев нилъеда гӀадамал ратуларо, цӀадагьал гурунани, амма къурбан къуялъ хъулеб гӀиялъе жоялъул гӀин мухӀкан гьабулел чи ратула, гьеб бихьула, гьелъги долъги бихьула, кинаб даражаялде нилъ щун ругел жагьиллъиялъул рахъалъ ва кинаб кӀвар гӀадамазе бугеб диналъул рахъалъгин абун. Нуеца халабе, нижеда чанги ккола, жакъа нижехъ бугеб лъай, гӀелмуги гьаб рахъалдалъун, мисалха, Аллагь цӀунаги, гьаб рахъалдаса нижехъе щванани цо олигархасухъ бугеб буцӀцӀи, досухъ бугеб гӀарац, хъулухъ, бетӀер гӀадал гьабизе буго дир цо гӀагарав вуго фуланав хӀалтӀуда лъезе. БетӀер гӀадал гьабизе вуго нижер мадрасаялъе цо фуланав къварагӀун вуго. Нижер цоха мискинав чи вуго, досие фуланав къварагӀун вуго. Цо фулани гӀаданалъе фуланав къварагӀун вуго. Цо фуланав васасе чӀужу ячизе фуланав къварагӀун вуго. Цо фуланасги ахӀун бачӀизе буго Лексус бусизе гӀарац гӀулеб гьечӀо, цо 100 000 гъурущ гьечӀищ тӀаде кьезейин абун. Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Дуниял мухӀкан гьаби, амма диналъул цӀехе нилъеда бихьуларуще, рекӀелъ бугеб гурони цӀехуларелъидал, ракӀ букӀидал цо нухалъ Аллагьги абун, гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущ бачулеб, дов цо чӀумал 100-де щведал, Илагьи, анта макъсуди абулеб киниги, гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущ, гъурущ-гъурущги бачун, 100 гьабилалда абулеб бу: Аллагь, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлубин абун, гьелде сверун жакъа ругел гӀадамазул, бусурбабазул общий куцалъ балагьидал динги ва динияб бичӀчӀиги. Аллагьас нилъ цӀунаги, нилъеца кӀарадул кваркьеялъул бакӀалде гьабичӀеб дуниял цебеги гьабун, дин нахъе гьабиялдаса нилъее жиндасан кинабго щвараб. Хадубехун хъвадулеб ккола, мунагьал чурав МухӀаммадица, гъодинанила, гӀайиб бугеб жо чияс жинца абунани, жагӀалту гьадигьи захӀиятан, къурбан абун, хъвезеги хъунани гъос гъобила, къурбанлъун чӀоларила, амма къурбан къуялъ гьарулещинал жо гъода тӀад рилълъинарила. Рилълъинарила. Цинги, лианна саламата мугӀтабаратун фигьа, къурбаналъе жо къурбанлъун рикӀкӀизе кканани сагъ-саламалъи букӀи шартӀ бугила, хал гьаби бугила гьелъулъ. Ва гьал тахтассу забхӀугьа биявми нахӀр. Гьанже гьеб сагълъи-саламалъи гъолъулъ гьечӀолъи халабун, абизе гъос гьаб дир къурбан бугин абураб букӀиги халабун, къурбан къуялъ гьеб хъвезе хаслъулищ, велда тӀадила къурбаналъул хӀукмабиги рилълъулищ? Важгьани, кӀиго нух буго, ШафигӀи мазгьабалда ахӀадугьума ла, билълъуларо абун къурбаналъул хӀукмаби, цебе хъвезе бегьула, нахъа хъвезе бегьула, заман хал гьабуларо, лианнагьа лайсат удхӀиятан, жиб къурбанлъун гъоб гьечӀолъи халабун, бал шату лахӀмин, гьеб бугила цо гьанае хъулеб гӀиялъе жо гӀадинасеб жо. Гьеб ккола кӀиго важгьуялъул цуяб, амма асахӀаблъун гьеб важгь кколареб. АсахӀаб кьучӀаб ккола, нилъеда лъазе кколеб, нагӀам уйла, гӀайибаб букӀун, жинца назру гьабураб бугониги, къурбанлъун чӀечӀониги, къурбан къуялъ гьеб хъвезе кколила, къурбат Аллагьасде гӀагарлъилъун жибги чӀула, لأنه أوجبها باسم الأضحية, гъос гъоб жинда тӀад гьабураб букӀиналъ къурбаналъул цӀаруда лъунила. ولا محمل لكلامه إلا هذا, гьесул каламалъе гьаб гурони тӀукӀалъ буссизабизе бакӀ гьечӀо. فعلى هذا, гьалда бан, لو ذبحها قبل يوم النحر, гьалда банха, ай, доб авалаб гуро, ليست أضحية абураб, кӀиабилеб, وأصحهما نعم абураб, فعلى هذا وأصحهما نعم абуралда банила, ذبحها بيوم النحر, къурбан къуялъ хъвезе кколин абуралда бан, لو ذبحها قبل يوم النحر, къурбан къу щвезегӀан цебе гъос гъоб хъунани, تصدق بلحمها, гъос гъолъул гьан садакъаялъе кьела, ولا يأكل منها شيئا, щибгоги гъолдасан куйнаро, وعليه, гьесда тӀад буго, قيمتها, гьелъул къимат, يتصدق بها, жинца гьелдасан садакъаялъе кьезе ще, къурбан къуялъ хъвечӀого цебехун гъос гъоб хъве хал гьабун, ولا يشتري أخرى, цоги босун гъодинабго гӀайиб бугеб къурбан къуялъ хъвейинги абиларила, садакъаялъе кьелила гъос гъолъул къимат. انتهى عبارته, ай, мунагьал чурав МухӀаммадица Равдату ТӀалибиналдасан бусараб гӀибарат лъугьана, тӀуцебесеб том, 438-абилеб страница халабун. وأخذا من عبارة شرح الروضة, ШархӀу Равдаялъул гӀибара халабун. ولو قال, абунани, هذه, гьаб, أضحية, удхӀия буго. Гьаб удхӀия бугин абунани, وهي عوراء, гьеб букӀун цинги цо бер гьечӀеб, берал гьетӀараб, ай, жиндилъ удхӀияталъе, къурбаналъе биччалареб гӀайиб бугеб, إلى أن قال, яги жинца абунайла, цинги هذه أضحية абуна, إلى أن قال أو سخلة, яги тӀинчӀ гӀиятлъе жоялъул, أو نحوها, гьелда релълъараб, لزمه ذبحها يوم النحر, къурбан къуялъ хъвезе тӀалъула гъосда. Цебего гӀадинан нилъеца бицухъ, ай وقت الأضحية, وإلى آخره، إلى أن قال: وكذا لو التزم بالنذر عوراء أو نحوها. Гьединго буго гъос тӀад гьабунани назру гьабун, бер гьечӀеб, берал гьетӀараб, гьелда релълъараб, ولو في الذمة, дица хъвезе тӀад гьабулайин абун жиндаго, لزم ذبحها وقت الأضحية, гъосго къурбан къуялъ хъвезе тӀалъула, ويثاب عليه, кириги хъвала, амма ولا تجزئ عن المشروع من الأضحية, шаргӀалъ бихьизабураб къурбаналъул бакӀалда чӀоларо шаргӀалъ берал гьетӀараб, бер гьечӀеб, гӀайибаб, баянаб гӀайиб бугеб хъвейин абулеб гьечӀеблъидал, шартӀ камураб букӀиналъ. Гьелъ бокьараб жоялъулъ рукну шартӀ букӀине ккола. Фаризаяб какилъ рукну шартӀ. Цинги бича-хисиялъулъ рукну шартӀ. Къурбаналъулъ рукну шартӀ. ГӀакъикъалъулъ рукну шартӀ. ЧӀужу ячиялъулъ рукну шартӀ. Гьаб цо мазгьабалдасан цо рукну бусана, дов цо мазгьабалдасан цо шартӀ бусана, гъов цо мазгьабалдасан суннат бусана, ас цинги коктейль гьабун буго, карщ абун цӀар лъураб жуба гъубараб, гьеб ккола хӀакъикъаталда иманалъул загӀиплъи, нифакъалъул кьаралъи. وإلى أن قال, жиндир рагӀиялдеха щвезегӀан абурабила, قال абуна, نعم, уйила, لو نذر ذبحها, жинца назру гьабунани гьеб хъвезе абун, ШархӀу Равдаялъул гӀибара. يعني المعيبة المعينة, мугӀайянаб, жинца бихьизабун гьаб пуланаб абун, цинги рекъаб, беццаб, цинги гъодинаб жо бихьизабунани, عما في ذمته, жинца жинда тӀад бугин гьебин абун, لزمه, гьесда тӀалъула, ذبحها, гьеб хъвезе, يوم النحر, къурбан хъулеб къуялъ, яги аяму ташрикъаз, وصرفها مصرف الأضحية, къурбан сверизабулеб бакӀалде, ай къурбаналъул гьан сверизабулеб бакӀалде, гьес гьеб сверизабизе ккола фукъаразе, мискинзабазе, тӀуцебесеб том, 544-абилеб страница. Ва хадубги хъвадулеб ккола, иншалла, нилъеца нужее гьеб жеги гӀатӀид баян гьабизе буго, нилъеца бакӀарараб материал хал гьабун, авалалда нилъеца мунагьал чурав МухӀаммадица хъвараб цӀалулеб буго, хадубехун нилъеца нужее баян гьабизе, цинги жакъасеб къуялъ нилъее цинги гӀатӀида баян букӀине гьеб масъала тӀубан, цинги гӀемерисезда бичӀчӀулеб куцалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьунани, кьеялде хьулги буго, иншааллагьу тагӀала. وأخذا من عبارة الأنوار, Анваралъул гӀибара хал гьабун. Анвар абидал гьаниб кколаро الأنوار القدسية في العهود букӀа, في بيان القواعد الصوفية букӀа, гьел тӀухьдул ккола ШагӀранияс тасаввуфалъул хӀакъалъулъ хъвараб. Гьаниб Анвар абидал мурад ккола Ал-Ардабилияс хъвараб фикъгьияб кӀиго томалъул тӀехь ккола Анвар абун, жинда тӀад кӀиго хӀашия бугеб, цо ХӀашиятул Кумасра абун, цоги ХӀашиятул Ибрагьим абун, жакъасеб къуялъ жиб кьабун бугеб гьеб Ал-Анвар абулеб тӀехь. ولو قال لمعيبة أو سخلة أو فصيلة, жинца абунани цо гӀайиб бугелдехун, яги гьитӀинаб тӀанчӀидехун, яги цинги вараниялъул тӀинчӀалдехун, جعلت هذه ضحية, жинца гьаб къурбанлъун гьабуна. جعلت هذه ضحية абунани, назрулъун сверула, ضحية مسنونة абичӀунани, أو نذر, яги назрулъун, أن يضحي بها, жинца гьелдалъун хъвезе, لزمت, тӀалъула, ويجري مجرى الضحايا في الأحكام, доб къурбаналъул хӀукмаби гьелда тӀадги хьвадула, ай къурбан къуялъ хъвезе кке, мискинзабазе бикьизе кке, назру хал гьабун кинабго бикьи жинцаго ккунгутӀи. وقيل абуна, ай يلغو إلى آخره, ахиралде щвезегӀан, يلغو гьаниб ккола كذبيحة, чанир жо хъвезен абун бугунани, гьаниб гӀибараялъулъ рехсун гьечӀеб, гьеб ккола кӀиабилеб том, 376-абилеб страница Анваралъул. وأخذا من حاشية الكمثرى على الأنوار, ХӀашиятул Кумасраялдасан бусун Анваралда тӀад бугеб къавлу, гьесул рагӀи, وتجري مجرى الضحايا في الأحكام, ай, цинги гьеб билълъулила къурбаналъул жуялъулъила хӀукмабазулъ, ай, къурбаналъе хъулелъул хӀукму гьелда тӀад билълъулила, гӀайиб бугеб бугониги, къурбанлъун жиб чӀолареб бугониги гьеб, назрулъун чӀаниги, فيلزمه الذبح, хъвезе тӀалъула, وقت الأضحية, къурбан хъулеб гӀужалъ, والصرف في مصارفها, гьединанго къурбаналъе хъураб жуялъул гьан, хасго назру гьабураб къурбаналъе хъураб гьан кьулеб чагӀазе кьезеги тӀалъула. إلى آخره. ومثله في حاشية الحاج إبراهيم على الأنوار, ХӀашияту Ибрагьим, فراجعه, мун гьелдеги вусса, гьенибги гьебго жо бу. وأخذا من عبارة المنهاج مع الشارح الهيتمي, Мингьажалъул гӀибараялдасанги бусунила, шархӀ гьабурав Ибну ХӀажарил ХӀайтамиясул шархӀгун цадахъ, في التحفة, ТухӀфаталда бугеб, نذر, жинца назру гьабуна, واحدة من النعم, ай, гӀиялъе жаласанха цо жо, مملوكة له, лагьу камун буго нусхабазулъ бугеб, жиндица жинда микьлъи гьабулеб, معينة, мугӀайянаб, وإن لم تجز أضحية, удхӀиялъун гъоб бегьичӀониги, كمعيبة, гӀайиб бугеб назру гьабун, وفصيل, заман щвечӀеб вараниялъул тӀинчӀ назру гьабун, لا كذبيحة, цо чанил жо назру гьабураб махалъни гурила, ширванабазда хъвадулеб бу, لا كذبيحة абураб рагӀиялда хадубила, فإنه لغو, гьеб бугила лагъву, لا كذبيحة, чанил жуйин абураб махалъни хутӀун, فلا يجب ذبحها, гьеб хъвезе тӀалъуларо чанил жо, في أيام التضحية, къурбан хъулеб къуялъ, ولا في غيرها, къурбан хъулеб гурелъулъги, بخلاف ما لو نذر أن يتصدق بها, жинца гьелдалъун садакъаялъе гьан бикьизе абун назру гьабураб махалъни хутӀун, щегурелъидал къурбаналъе чанил жал хъуларуго рукӀиналъ, гьебги лъазе ккола. وألحقت, ай, нахъги гӀунтӀизабунила доб гӀайиб бугеб жо. بالأضحية-алда нилъеца цебе бицухъе في تعيين زمنها, заман мугӀайян гьабиялъулъила, къурбан къоялъ хъвеялъулъ, لا بالصدقة, садакъаялдалъуни гурила, المنذورة, назру гьабураб, لأنها شبهها بالأضحية أقوى. Гьелъ релълъенлъаби узхӀияталдехун, къурбаналдехун къуватаб бугила гьелъ, доб релълъенлъабичӀила гӀайиб бугеб жо садакъаялда, садакъаялдехун релълъенлъиги абун букьараб махалъ хъун бикьахъеб назру ккула абичӀила абунила, къурбан къоялъ хъвела гӀайиб бугеб бугунаниги, долъ релълъенлъаби къурбаналдехун узхӀия абун абиялъ, جعلت هذه الأضحية абун абураб букӀиналъ, гӀайиб бугеб бугониги, къурбаналдехун релълъенлъи абунила доб хъулеб гӀужалъулъ къурбанлъун жиб чӀечӀониги. Садакъаялдехун релълъенлъиги гьабун букьараб гӀужалъ хъун бикьейин абичӀилаще, къурбаналдехун релълъенлъи гьаби гьелъул къуватаб букӀиналъе гӀоло. لا سيما وإراقة الدم في هذا الزمان أكمل, хасго гьеб къурбан къоялъ би, тӀе гӀудубе жухъ гьеб камилаб бугила. فلا يرد كونها شبيهة بالأضحية وليس بأضحية. БачӀуларила хӀукму гьеб жинца релълъенлъи гьабулеб букӀиналъ узхӀияталдехун, цинги وليس بأضحية, жиб узхӀиялъун букӀунгутӀи, гьелдехун релълъенлъиго гьабулареб абураб магӀна бачӀуларила. УзхӀияталъул хӀукму чӀечӀониги, хъулеб къуялдехун гьелдехун гьелъ релълъенлъи гьабулила, бикьиялъулъги гьелдехун релълъенлъи гьабулила, إلى آخر عبارته فراجعه, мун гьелде вусса. وأخذا من عبارة البجيرميалъул гӀибара халабун على شرح المنهاجалъул шархӀалда тӀад бугеб, Манхажги Закариял Ансарияс Минхаж къукъ гьабураб, балай устарзабилъун ругониги, нилъеда гӀадамал чӀун рихьуларо. Нававияс Минхаж хъвана МухӀаррар къукъ гьабун, Закариял Ансарияс Минхаж къукъ гьабуна Манхажалде. Цинги гьеб куцалъ нилъеда бихьула кин хӀалтӀулел ругел гӀалимзаби хӀакъикъаталда, цинги фикъгьиял тӀухьдузда тӀад кин хӀалтӀулел ругел абун. Гьеб кинабго буго нилъее бугеб мисал, нилъ рукӀине хӀалтӀулеллъун, щай жиб-жиб къарнуялъул гӀадамазда бичӀчӀулеб мацӀалдалъун кӀалъазе кколел гӀалимзаби. Гьелъ нилъедасан тӀалаб гьабула, кинабниги ШафигӀи мазгьабалъул тӀухьдул жакъасеб къуялъул гӀалимзабаз, жакъасеб къуялъ ругел гӀадамазда ричӀчӀуледухъан баян гьари. ТӀарикъаталъул тӀухьдул жакъасеб къуялъ ричӀчӀуледухъан баян гьари. НахӀвиялъул тӀухьдул жакъасеб къуялъ ричӀчӀуледухъан, жакъасеб къуялъул гӀадамазда ричӀчӀуледухъан баян гьари. Гьелъ тӀалаб гьабула хӀалтӀи, гьедин хӀалтӀана гӀалимзаби жиб-жиб къарнуялъ гӀалимзабаз тӀухьдузда хъвавухъе. وأما لو التزمها, гъос тӀадчӀей гьабуни гьелда ناقصة, мукъсанго, كأن نذر الأضحية, жинца удхӀиялъул назру гьабун, بمعيبة, гӀайиб бугелдалъун, أو صغيرة, яги гьитӀиналдалъун, дов цебе абухъе, فصيل абун, ва гьединанго цинги цоги-цоги سخلة абун, гьеб куцалъ, أو قال, жинца абунани, جعلتها أضحية, жинца аб удхӀиялъун гьабунайин абун, гьанисан جعلتها, дица аб къурбанлъун гьабунайин абунани, назру абизе кколаро. Гьедин абизеги абун, дица гьаб къурбаналъе гьабунайин цо чияс букьубе гъунани гӀиятлъе жо, гьеб лъугьула назру гьабураблъун, чиясе бегьуларо гьелдасан жинца лукъма ккуне, кинабго бикьизе ккола, жакъа нилъеца цӀаруе реццалъе гьабу дир къурбан, гьабу дир къурбан абун русу жамагӀаталда бицизеги бицула, объявлениябиги чӀвала, цо кӀиго ратӀа мискинав факъирасеги кьун хутӀараб цинги гьанщу мачула, жиги нахъе хутӀараб холодильникалда жанибги лъола. Машаллагь, къабулаб къурбан буго гьав хӀажиясул. Гьединаб шаригӀаталъ руго нилъ гьалде ккезарунги ругел. فإنه يلزم, гьесда тӀалъула, ذبحها, гьеб хъвезе, ولا تجزئ أضحية, къурбанлъун чӀоларо доб гӀайиб бугеб, гьитӀинаб гъос гъоб хъунани, وإن اختص ذبحها, доб хъве хаслъаниги, بوقت الأضحية, къурбаналъул гӀужалда, وجرت مجراها في الصرف, гьебго сверизабулеб бакӀалде гьеб жинца хвезабизе кканиги. انتهى عبارته, цинги Бужайрамиялъул гӀибарат лъугӀана, فراجعه, мун гьелде вусса, هذا ما ظفر إليه يد الفقير الحقير, гьаб бугила, цинги Аллагьасда цеве гӀодовегӀанав, Аллагьасул рахӀматалде хӀажатав, الطالب العلم الشريف, хирияб гӀелму тӀалаб гьабулев, цинги АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил кверщараб бакӀ في هذه المسألة, гьаб масъалаялъулъ. Нилъеца баян гьабулеб буго хутӀараб нилъеда бичӀчӀизе букӀине. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда къурбан хъулев чиясе шурутӀал рукӀи, гьеб буго ИгӀанату тӀалибиналъ рехсулеб бугеб гьадинан, ذكر المؤلف, рехсанила, муаллиф ккола ФатхӀул Мубин хъварас, Ибну ХӀажарил мутагӀиллъун жив кколеван Гьайтамиясул, لمن تسن له التضحية شرطين, къурбан хъвезе суннатлъулев чиясе кӀиго шартӀ бугила факъат: الحرية, эркенав вукӀи, лагълъун гьечӀолъи жив сайидасда гъуркь, والقدرة, къудрат хӀалкӀолевлъун вукӀиги. Къудратги. ИгӀанаталда хъвадулев гьанже, وبقي عليه ثلاثة, гьесда тӀад хутӀанила жеги лъабго шартӀ, кӀиго рехсун, حرية والقدرة, лъабго шартӀ щиб жо кколев, وهي الإسلام, бусурбанав вукӀизе кколила, капурчияс къурбан хъун абун къурбан букӀуларила, والتكليف, мукаллафги вукӀине ккола, ай балугъав гурев чияс къурбан хъун абун къурбан чӀоларила, والرشد, жив вукӀине ккола, тӀувитӀаравлъунги жив вукӀине ккола, гӀакълу лъай бугевлъунги жив вукӀине ккола, гӀантав гьечӀого, فلا يخاطب بها غير مسلم, бусурбанав гуресда къурбан хъвейилан хитӀаб гьабуларила, яги балугъав гуресда, таклиф гьечӀесда, мукаллаф гуресда, яги гъайру рашид, тӀувитӀарав гуресда, гӀантасдаги абуларила къурбан хъвейин абун. ТухӀфаталда хъвадулеб буго Ибну ХӀажарица, Ибну ХӀажаразда нагӀам уйла, валиясе бугила, вали абидал гьаниб бачӀула эмен, кӀудев эмен. Гьезие бугила ихтияр, доб тӀалъуларел чагӀи, киналгъол, бусурбанав, таклиф гьечӀев, гьитӀинав, цинги гъайру рашид гурев, доздасан хъвезе, عن مواليه, жодоца кверщел гьабулел гӀадамаздасан къурбан хъвезе, من مال نفسه, живго иссул, кӀудев иссул буцӀцӀудасан, гъозул буцӀцӀудасан гурила, жодорго рахъалдасан хъвезе ихтияр кьулеб буго. Ве гьединанго, ният къурбаналъе абулеб жиб букӀине ккола рекӀедалъун бугеб, мацӀалдалъун абизе суннат буго. فيقول, жинцаги цинги абила: نويت الأضحية المسنونة, дица ният гьабуна суннатаб къурбан хъвезейин абун, яги суннатаб къурбаналъе гьаб жуйин абун, أو أداء سنة التضحية, яги суннатаб къурбаналъе гьаб жу тӀубитӀизейин абун, яги хъвезейин абун. فإن اقتصر, жив къукълъун чӀанани, على نحو الأضحية, цохӀо къурбан абун, نويت الأضحية абун, أو جعلت هذه أضحية абун чӀанани, صارت واجبة, тӀадаблъун лъугьула, يحرم الأكل منها, гьелдасан кунеги хӀарамлъула. Гьеб лъазе ккола. Гьелъ хъвадулев игӀанаталда жаниб: وحينئذ فما يقع من ألسنة العوام كثيرا, цингийила гӀавамазул мацӀалдасан гӀемер кколеб, من شرائهم ما يريدون التضحية به من أوائل السنة, соналъул авалалдаго жодоца къурбаналъе хъвезе жив босулаго, وكل من سألهم عنها, гъолдасан чӀеханщинав чиясе жодоца жавабги гьабулеб, يقولون له: هذه أضحية, гьаб удхӀия бугин абун, من جهلهم, гьел гӀадамазул жагьиллъиялдасан ккола, بما يترتب على ذلك من الأحكام, гьелда тӀаде рачӀулел ахӀкамаздасан, يصير به أضحية واجبة, жиб лъугьулеб гьелдалъун тӀадаб удхӀиялъун, назру гьабураблъун, يمتنع عليه أكله منها, гьесие гьелдасан жо куне нахъ чӀвадулеб. Жакъа нилъеца лъулъун бачула гьеб меххвадас. Кинасавги къварагӀму будун дибирасдаги лъан, шариял хӀукмаби авукӀинев базаралъул багьа билъаравлъун. Цинги вукӀулаха бухун бачулев. Гьеб жакъа къуялъ бугеб балагь. Доб дин биччавдаса гӀадамазе диналдехун аппетит рукьи букӀана, гьанже гъоб дин лъугьана гӀадияб жулъун. Мадрасалда ритӀун рачӀула, гӀакълу гьечӀел, лъай гьечӀел, беццал, рекъал, гӀинкъал, кинаниги инвалидал рачӀула гъурехун, цо-цо Аллагь гурхӀараз жодор наслуги битӀиларищха жодое бихьи-лъай кьураз, хутӀанщинал мединститутахъе, юридическиялде, дурасса гӀебеде, веце цугидалде лъулъун ралайзарулел киниги, диналда нахъасангицин хъулухъ цӀикӀкӀун щулелде лъулеб. Ве буго жакъасеб къуялъ бугеб унти, гӀадамазе дин къварагӀана, цинги магӀида бараб вехьасул чухъа гӀадинан, цӀад бугеб къуялъги харетӀун хутӀарал къуябаз бан букӀулеб. وفيه, гьелъулъ буго игӀанаталда, ал-Имаму ШафигӀияс абуланила: لا أرخص في تركها, къурбан хъвеялъулъ рухса кьуларила, لمن قدر عليها, гьеб хъвезе хӀал кӀулев чиясе, ومراده أنه يكره تركها للقادر عليها, хӀал кӀулев чиясе гьеб хъвечӀого тезе карагьатаб бугин абун. Гьединго нилъеда лъазе ккола, гӀиялъе жо цуясе бегьаниги, гӀака анкьго чиясе бегьулевлъи, гӀака анкьго чиясе, нилъер мазгьабалда, варани анкьго чиясе, амма микьго гӀананигъо, цуяс Дагъистаналда варани хъулаго цо ресалда вугев абулес, микьго гӀун ватун васул гъодин бегьуларо, цуяв нахъе ине ккола, цуясул рикӀкӀуларо, анкьуясе гурого. Нилъер мазгьабалда бегьула, гьеб анкьуялъулги цуяс къурбанилан хъуна, доле гъубасанха, цуяс гӀакъикъилан хъуна, цуяс гьанае хъуна, цуяс назру гьабурабилан хъуна, гъодин бегьула нилъер мазгьабалда, цогидал мазгьабазул нилъеца нужее бицизе бу, иншааллагьу тагӀала. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гӀакъикъги къурбанги данде къазе бегьулищ, бегьуларищ, цо жо хъулеб бу цуяс, васасдасан, гӀидалъул къуялъ жив гьавун вугев, цинги гӀакъикъинги къурбаниланги кӀиябго цадахъ къурбаналъегин абун. Нилъеда лъазе ккола, Ибну ХӀажарица гьеб биччаларо. لا تتداخل, кӀиябго цоцалъе лъугьуларин абула Ибну ХӀажарица. Рамлияс абула данде къазе бегьулин абун. Рес бугунани батӀа-батӀаяхъа, гьечӀо мискинчи вугунани факъир, мискинал хӀукуматазда жив вугев, осие Рамлиясда нахъ вилълъинеги бегьунгутӀи гьечӀо, гьеб буго Исмидул ГӀайнайн абулеб тӀехьалда жаниб къварагӀарав чиясе балагьизе. Хадубги нилъеда лъазе ккола ангӀамал гурездасанги къурбан бегьуларевлъи. АнгӀамал щал жал кколел? АнгӀамал кколаро хъаз, гӀанкӀу, хӀелеку, утка, цо-цо къавлаби ругониги, хъвезе жо гьечӀев чияс хӀелеку хъунгӀаги бигӀудубе тӀечӀо тугейин абун, амма шаргӀалъ бихьизабураб ккола ангӀамал, Къуръаналда жанив хъвавухъе Суратул ХӀежалъул 34-абилеб аяталда, بسم الله الرحمن الرحيم، ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام абун. АнгӀамал ккола варани, варанаби, бихьинаб букӀа, цӀуяб букӀа, гӀачи, гьединго гӀиялъе жоги цӀегиха. Гъанам абула гӀарабаз, гъанам абидал цӀедеги гӀиялъе жоялдеги бачӀула. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, къурбаналъе хъвезе бихьинабги цӀуябги бегьула, амма къинаб нилъер мазгьабалда бегьуларо, къинаб бегьуларо. Къурбаналъе хъвезе бихьинабги цӀуябги бегьула, амма лъикӀаб буго къурбаналъе бихьинаб хъве, закагӀаталъе къинаб бахъише. Къурбаналъе хъулеб жо кьараяб бихьинаб букӀула, закагӀаталъе бахъулеб жо мискинзабазде къинлъаризабизе, цинги рехъен цӀикӀкӀун гӀезе цӀуяб лъикӀаб буго, жиги-жуги къинаб лъикӀаб буго. Щайгурелъидал анкьидасан цоги тӀинчӀги гьабун гъов мискинчи вукӀине зуду гӀуду гьечӀого вухун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цинги бахилчи балагьула рехъалъ щиб-щидеб гьаниса тӀайзабизе гӀамал мекъаб, сурукъа бихьизеха рихараб абун, кӀутӀун-кӀутӀун дол рачӀула лъун ралайзарун цо-цо иман загӀипаз. Цинги иман къуватазни гьеб жо гьабилищха? Яги бачӀула тукан бахъан унлъугӀулареб срок араб къайи, хехго мадрасаялде как будто оценивание къайи, Аллагьасеги, аварагасеги, имамзабазеги цӀакъ бокьулебилан ккун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда диналъе кьара-кьараяб гьабунани, къиямасеб къоялъ гъосие данде ажруги кьараяб батулевлъи. Гьелъ санал чан рукӀине кколеб хъулеб жоялъулъ? Нилъеда лъазе ккола, варани бихьинаб букӀа, цӀуяб букӀа, жиб кколевлъи щуго сонги тӀубан анлъабилелъулъе лъугьараб. Варани. ГӀака кинаб букӀине кколеб абунани, уц батӀалъи гьечӀо, гӀака батӀалъи гьечӀо, Ибну ХӀажарица хъвадулеб буго, уцги бегьулин абун, жиги-жуги кьараяб, породистый вообще-го къурбаналъе хъвезе, гьеб ккола кӀиго сонги тӀубан лъабабилеб соналъулъе лъугьараб. ЦӀе, ШафигӀиясда аскӀоб гьеб ккола, кӀиго сонги тӀубан лъабабилелъулъе лъугьараб ккола цӀе. Амма хӀанафияз абула, цӀе кколила, жиндие цо сонги тӀубан кӀиабилеб соналъулъе лъугьараб, хӀанафияз цо-цо дагьаб заман бихьизабулеб бу. ГӀиятлъе жо. ГӀиятлъе жо щибин абуни, шафигӀияз абула, ражихӀияб, бергьараб, мугӀтамадияб къавлу халабун, гьеб кколила лъагӀелги тӀубан гӀиятлъе жо, кӀиабилеб лъагӀалилъе лъугьараб. Амма хӀанафияз абулеб буго, цинги гӀиятлъе жо къурбаналъе хъулеб заман бихьизабураб, ма атамма гӀалайгьи аксару сана, гӀемерисеб сон тӀубараб кколила, гӀемерисеб сон. وفي الرواية عندهم ما تمت له ستة أشهر, цинги гьезул цо риваят буго анлъу муцӀ барабги бегьулин абурабги, وهو إحدى روايتين عند الشافعية مرجوحة, гьеб ккола шафигӀиязда аскӀоб маржухӀияб, мугӀтамадияб гуреб рагӀиги, дагьабги бегьулин абураб, нилъеца цебехун бицун ухъе Ибну РуфгӀатица кьараяб бугони бегьулин абуралда релълъун. Амма шартӀ буго, шартӀ буго кьараяб камилаб букӀи. Нилъер шафигӀи мазгьабалда мугӀтамадияб къавлу ккола, лъагӀелги тӀубан гӀиятлъе жо, кӀиабилеб лъагӀалилъе жиб лъугьараб букӀи. Амма хӀайваназул хъвезе хирияб кинабха кколеб? ШафигӀияс абулеб бу, Абу ХӀанифа имамас абулеб бу, АхӀмадица абулеб буго, рахӀимагьумуллагьила, бищунго хирияб ккола варани, хадуб гӀака, хадуб гӀиятлъе жо, хадуб цӀе. ШафигӀиязда аскӀоб къинабги хъвезе бегьуларо, гьеб ккола мугӀтамадияб рагӀи гьезда аскӀоб бугеб, Ибну РуфгӀатица абуниги бегьулин абун, тӀад гьанцӀаб бугеб бугунани, ИгӀанаталъул кӀиабилеб томалде балайзе бегьула, Ибну РуфгӀатил рагӀи лъазе букӀанани, 554-абилеб страницаялде. Амма маликияз абула, имам Маликица, рахӀимагьуллагьас, хирияб кколила гӀиятлъе жо хъве, цинги цӀе, цинги гӀака, цинги варани. Гьеб бу имам Маликица абулеб. Амма хварав чиясдасан хъулеб бугунани бегьула, хварав чиясдасан. Мисалалъе босани, васас хъулеб буго кӀудев, кӀудев, кӀудев инсудасан. Цинги васият гьабичӀониги, гъосдасан жиндир рахъалдасан табарругӀ лъикӀлъи гьабун. Амма гъосда тӀалъула назру гьабураб киниги жинца гъоб кинабго бикьизе, Сиражул Вагьажалде балагьизе бегьула къварагӀанани. Гьединго мунагьал чурав Къура МухӀаммадил тӀехь буго, къурбан хъваялъул баян абураб, гьелдеги балагьизе бегьула, рахӀимагьуллагьасул. Гьединго нилъеда лъазе ккола. Хъулеб къурбан букӀизе ккей кьараяб, суннатаб букӀи гьединаб, хъахӀаб букӀине суннатаб букӀи, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хъураб киниги гьединаб, хъураб киниги гьединаб. Гьединго нилъеда лъазе ккола гӀахьаллъи кинин абунани, гӀахьаллъиха, вараниялъулъ, гьединанго цинги гӀакдалъ. Ал-Имаму ШафигӀияс, имам АхӀмадица абула гӀахьаллъизе бегьула мутӀлакъго. Цо часть гьанае гӀахьаллъе, цо часть назруялъе, цо часть къурбаналъе, анкьго доля гьедин букӀине бегьулин абун. Имам Маликица абулеб буго, бегьуларила мутӀлакъго гӀахьаллъи, хъулеб батани цо чияс варани хъве, цо чияс гӀака хъве, цо гӀиялъе жоялъулъ гӀахьаллъуларел киниги, гӀахьаллъи имам Маликица биччаларо, амма Абу ХӀанифа имамас биччала жигьат цо бугунани, ай къурба цо бугунани, яги илаха гӀахьаллъе къурбаналъе, къираналъе, таматтугӀалъе, хӀежалъул заманиялъха тӀаде цин ккарал гӀакӀаби халабун, амма цо часть удхӀият къурбаналъул буго, цо часть жибго гьанае доля гьан къварагӀаразе бу, гьединан бегьуларин абулеб буго Абу ХӀанифа имамас. Амма гӀайибал абунани, гӀайибалха, киназулгоха рекъел ккарал гӀайибал ккола хӀадисалъ рехсулеб бугеб сахӀихӀияб хӀадисалъ, ункъго жо бугила къурбаналъе бегьулареб. Ал-гӀавраул байин гӀавругьа, берал гьетӀараб яги бер гьечӀеб, баянабха, гӀиси-микъинаб жо гуро бугеб. Вал-маридату ал-байину марадугьа, яги унтараб, унти баянаб. Вал-гӀаржаул байину, яги рекъаб, рекълъи баянаб. Вал-гӀажфаул байину гӀажфугьа, яги хӀалакълъараб, хӀалакълъиялъул кутакалъ гӀадалзул нах инабураб, гьеб бегьуларо ва гьелдаго релълъун беццабги бегьуларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Амма хилаф бугеб ккола жиндилъ гӀайибаздасан. Ал-Имаму Маликица, ШафигӀияс абула кӀиясго, гӀиналдасан жо къутӀанани яги рачӀалдасан, яги мух-мухида рачӀалдасан, гьеб кколила кинабго къутӀараб гӀадинасеб жо, гьеб къурбаналъе бегьуларин абун. Абу ХӀанифа имамас абула, цинги хӀанафиязда аскӀоб бегьуларо тӀубан къутӀараб гӀин, яги тӀубан рачӀ къутӀараб, гьединанго гӀемерисеб рачӀ араб, яги ха цинги гӀемерисебха, яги кинабго араб, цинги гьединго мух-мухида рачӀги. Амма ила гӀемерисеб инчӀеб бугунани, фалил аксари хӀукмул кулл, гӀемерисеб инчӀеб бугунани, гӀемерисеб хал гьабулила, жибги биччан тулила, ай гӀиси-микъинаб сулусалде, лъабилъа цо бутӀаялде щвечӀеб жо къутӀунин абун, хӀанафияз гьеб хал гьабулеб гьечӀо, гьеб биччан тулеб буго, ИгӀанаталъул кӀиабилеб том, 553 абилеб страница халабун. Хъирис абунани, шафигӀияз гьеб биччаларо, хӀанафияз биччала хъирис бараб бугониги, кьараяб бугунани. Амма цинги лъурдул араб, яги лълъар бекараб, яги лълъар гьечӀеб, бижизего бижичӀеб абунани, хӀанафияз, шафигӀияз биччан тула лълъар гьечӀеб бугониги, бекараб бугониги щейин абунани, лианнал къарн ла ятагӀаллакъу бигьи, къарну лълъаралдехун щибго бухьен гьечӀила, цинги къасдлъун бугеб жоялъулъ, киниги карагьатаб бугила лълъар гьечӀеб жо хъве къурбаналъе хъуни бегьулин абулеб бу. Имам Маликица абулеб бу, лълъар бугунани жиб бекараб, бида чвахулеб бегьуларо, амма бида чвахулеб гьечӀунани бегьула. Имам АхӀмадица абула, гӀемерисеб ун бугони лълъаралъул, мин нисфи къарнигьа, бащдалдаса цӀикӀкӀун, ла яжузу, бегьуларо, Бида чвахулеб букӀа, чвахулареб букӀа. Хадубги хъвадулеб ккула, цо-цо цаби араб. Цо-цо цаби араб. Гьабги лъазе кколеб жо буго. ШафигӀияз абула, ас-сахӀихӀу кьучӀаб, цинги гьелъ гӀей гьабуларила цаби жиндир арабха. ХӀанафияз абула, гьеб ккула шафигӀиял араб цо къавлуги, цинги кваназе кӀулел цаби хутӀун ругунани, гӀей гьабулила ще, мурадлъун чӀами бугила, цинги гӀиси-микъинал тӀаса аразул хал гьабуларин абун. Амма ханал рахъараб бугониги, бидурихьал къараб бугунаниги, гьелъул хӀукму щибин абунани, нилъер мазгьабалда цинги ханал рахъараб къурбаналъе хъвезе бегьула, яги бидурихьал къунцӀараб къурбаналъе хъвезе бегьула, гьебги лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цо-цо гӀайибал рукӀи, жинца нахъ чӀвалареб къурбаналъе жал ругониги гьел гӀайибал. Цинги кинигилав карагьатаб бугебха, щал гьел абунани, аш-шату аль-жалхӀа. ЖалхӀа щиб жуйин абуни, ва гьия лати ла къарна лагьа. Жиндирхъа цинги лълъарго гьечӀеб, яги гъвариго гьечӀеб, бижулеб махалъго гъодина бижун буго гъоб, яги рачӀ гьечӀеблъун бижун буго. Цинги бихилафил узн, гӀиналъул хилафалдайила. Тужзиул жалфа гӀинда шафигӀия вал хӀанафия. ХӀанафиязда, шафигӀиязда аскӀо гьеб бегьулеб буго, гъодинго эбелалъ гьабураб бугони карагьалъигун цадахъ. Аш-шаркъа абунани, ва гьия лати инсакъабат узнугьа минал кай. Шаркъа кколеб буго гӀин буртлъарабха, картӀу бахъараб бегьулеб. Амма карагьатаб буго гьеб хъвезе, лъикӀаб буго тӀубараб гӀин бугеб, харкъа абунанила, щиб бугеб жиндир гӀин хъвалхьараб, тӀун тӀаса инчӀеб, ал-мукъабилату вал-мудабирату гьеб щиб жуйин абунани, гӀин цебеса долараб къутӀу, нахъаса долараб абун, гьебги буго фукъагьаз жал рехсулел ругел. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца хъулеб къурбаналъе хъулеб жо лъикӀаб, кьараяб, гьайбатаб, хъахӀаб хъвезе, цинги нилъего бокьулеб гӀадинан, фукъаразеги бокьун, къиямасеб къуялъ нилъ рукӀине хӀакъикъаталда, нилъеца Аллагьас тӀад лъураб фарз бугониги, суннат бугониги тӀубан тӀубалездасан. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.